Alors, avec ça, moi j'imiterais plutôt le bruitage d'un cheval au pas ou au galop. Alors je vais essayer de le faire au galop. En fait, au galop, je compte 3. Oh, et... Mais toi, alors 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Justement, j'ai mis un chiffon pour étouffer un petit peu le son. Les sols sont hyper importants au bruitage. Tu as même des studios d'enregistrement avec des sols exprès. Tu vois, où tu as un peu de moquette, tu vas avoir du parquet, des graviers, tu vois, un petit mètre carré. Alors après, ça peut être avec des noix de coco, et puis tu adaptes le sol, bien sûr. Tu cales justement avec les la bruitages synchro. sur... Mais à l'époque, il n'y en avait pas, hein, donc on faisait tout en direct d'ailleurs. Ah ouais, t'as Ah oui, une à prise et l'époque, il fallait envoyer quoi. Il fallait y aller. Trop bien. Chacun, normalement, a une mission. Ah, c'est le céleri. Ça pose la question sur Oh le oui, le céleri, je céleri. crois. Ouais, mais t'es peut-être... En termes de technique, on est d'accord que tu dois passer du bas vers le haut. Ça revient même, si tu comptes, ça fait 3. 1, 2, 3. Les amis, je vais vous raconter une toute petite histoire hein, qu'on va suivre, qu'on va essayer d'écouter aussi.